Ja, først skal vi på Jensens Svøbhus. Og vi har det bare rockerfedt. Her er vores nye apartment. Her er vores fladskærms-tv. Så ikke fuck. Hæng løs, det gør, Gunnar. Get up what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up, first shot, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, nope, y'all can't copy yet. Bad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Chrome music, I shed my skin and put my bones into everything I record to it. And yeah, I'm on. Let that stage light go and shine on down. Got that Bob Barker suit game and Plinko in my style. Money, stay on my craft and stick around for those pounds. But I do that to pass the torch and put on for my town. Jeg drømmer dig til, at vi gør det. Welcome to Central Bay. Gotta stay fly, get the jet, I gotta stay high. High up like a la la la. Ain't nothing here that my money can't buy. Dolce, Gucci, and Louis V. Yak so big I could live in the sea. You for real? You can't see me. In these Dior frames, the whole world changed. Mad bitches, so much broad. Feeling like when I wanna fuck them all. Get mad brain in my very fast car. Ferrari V12, Maranello on my arm. Ladies can't resist the charm. Haters, kiss the ring of the dawn. And we do this all day. Welcome to Central Bay. Tidligere i dag, da der var room service oppe i jeres værelse, har vi fundet alkohol. Og da I er på klasseudflugt, er det strengt forbudt at drikke alkohol. Vi har taget fat i jeres lærer, og vi sidder og venter på jer nede i receptionen, så hvis I vil snart muligt vil komme ned. Vil du komme ned med det samme? Tak skal du have. God dag. Okay, vi skal nok bakke op. Kom med. Ja, vi er flasken, må give mig hånden. Skal vi sætte lige sko på? Ja, prøv at komme. Så går det til hjemme. Hvad er der egentlig sket? Det ved jeg ikke, de ringede bare lige til vores telefon og sagde, at lærerne sidder dernede, og de kan noget alkohol på vores. Jamen, så kan I sgu da stravsyge dem, at de har brugt jeres kuffert. Det skulle da ikke kun os, det skulle da alle der. Nej, fordi... I vil ikke få noget opgave. Men hvem skal vi... Så det gerne egentlig. Det er sgu fordi I alle sammen er siddet på vores værelse. Nej, vi er ikke til vores med. Jamen, der må jeg ikke, vi kommer. Nej, det er lige meget, vi kommer med. Vi skal vi går med næste dag. Kan vi ikke bare sige, at alle sammen kommer op i os? Jo, I er fucking busted og snit. Hello,
betager. Gør det svært at stoppe en livsstil som en player. Pige er kredsen, tiltrukket af dit væsen. Intelligent, smuk med ben i næsen. Onsdag til søndag kan vi lege mand og kone. Men næste weekend skal en anden have din tro. Det var ikke løgn, da jeg vil være din kæreste. Være ved din side selv igennem det værd. Men interessen, den hurtigt forsvandt. Nu er der